សូមឲ្យកូនយកចិត្តទុកដាក់សូមឲ្យកូនយកចិត្តគេមកដាក់ចិត្តកូនមានខ្លួនឯងជាឧបមាចិត្តយើងចិត្តគេកំពើអ្វីៗតាមតែចិត្តខ្លួនឯងឲ្យសោះសូមឲ្យកូនចាំទុកថាការក្រែងចិត្តជាសម្បត្តិរបស់មនុស្សល្អ ជាក្រុមមួនស្នេហ៍ជាមេរៀតក្នុងសង្គមនិងជាសជីវធម៌ធ្វើមិនឲ្យតោះចិត្តអ្នកដតីផងលើតួយ៉ាងដូចជានៅក្នុងបន្ទប់ប្រជុំឬកន្លែងសម្ដែងធម៌ទេសនាអ្នកដតីក៏តាំងចិត្តស្ដាប់តែយើងគិតតែជាជេរធ្វើអ្នកដតីរំខានប្រជាណាស់យើងប្រកបអាជីពឬជួសជុលអ្វីដែលនាំឲ្យមានសម្លេងរំខានដល់អ្នកជិតខាងធ្វើឲ្យគេក្តៅក្រហាយចិត្ត ដូចនេះយើងត្រូវតែក្រែងចិត្តត្រូវប្រាប់គេខ្លះផងយកចិត្តគេផងបើនឹងត្រូវធ្វើយូរក៏ត្រូវតែក្រែងចិត្តគេឲ្យខ្លាំងយ៉ាងនេះនឹងមិនមានរឿងអ្វីច្រើនទៅនោះទេកូនកុំគិតបែបអ្នកលេងថាមានរឿងក៏មានការគិតបែបនេះជាការគិតរបស់មនុស្សឃើញតែពិបានគិតតែពីខ្លួនឯងមិនគិតដល់ចិត្តដល់ថ្លើមអ្នកដទៃផង ចូលកូនកុំគិតយ៉ាងនេះឡើយវាជារឿងដែលគួរឲ្យអៀនខ្មាស់ណាស់បាត់ហើយជន់នៅល្ងងលួងក្នុងកិលេសដូច្នេះចូលប្រឹងកុំខឹងពះវាលសែតគប់បណ្ឌិតពិតកុំរយាលកុំខ្ជិលដេកត្រៀលកុំអួតខ្លួនឯងមើលចុះភ្នំធំក៏គង់រលាយទឹកបឹងទាំងឡាយហួតដោយសោសែងខ្លួនយើងតូចម្លឹងត្រូវប្រឹងកោតក្រែងកុំលើកខ្លួនឯងត្រូវក្រែងចិត្តគេ ទោះបីទ្រង់គ្រឿងរុងរឿងដោយយោះដើរអួតរឹកខ្ពស់យោះសូនទៅទេទ្រង់ចិត្តដោយធัวកាយមិនទំនេមកកត់សិលលើសេគេឯងបានសុខ15ប្រយ័ត្នពាក្យផ្អែមកូនជាទីស្រឡាញ់កូនគួរប្រយ័ត្នពាក្យនិយាយរបស់អ្នកដទៃដោយចំពោះពាក្យផ្អែមល្ហែមទឹក អំពើទឹកថ្នោតដែលមានរសផ្អែមការបន្ទុកយូរទៅហើយត្រូវផ្សំនឹងមេផងក៏ខ្លាយទៅជាទឹកសវឹងយ៉ាងណាមិញពាក្យសម្ដីផ្អែមល្ហែមរបស់មនុស្សខ្លះក៏អាចធ្វើឲ្យយើងសវឹងបានយ៉ាងនោះដែរការបើសវឹងហើយក៏ធ្វើឲ្យវង្វេងភ្លេចខ្លួនបាត់បង់ស្មារតីខូចប្រតិដីដែលធ្លាប់តែរៀបសាររហូតដល់មានពេលខ្លះត្រូវអស់មាសអស់ប្រាក់ទៀតផងព្រោះជឿពាក្យផ្អែមល្ហែមរបស់គេ សូមកូនពិចារណាឲ្យបានល្អអ្នកណាអ្នកណាមកនិយាយផ្អែមល្ហែមលើតម្កើងកូនថាកូនល្អយ៉ាងនេះពូកែយ៉ាងនោះកូនត្រូវតែប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនកុំប្រញាប់ស៊ីចូលរីករាយសប្បាយភ្លេចខ្លួនឲ្យសោះបើកូនមិនស្រវឹងនឹងពាក្យផ្អែមល្ហែមរបស់អ្នកដទៃទេកូននឹងមិនក្តៅក្រហាយស្តាយក្រោយឡើយត្រីដែលស្លាប់ទៅហើយមួយចំណែកនោះព្រោះត្រូវគេបញ្ឆោតដោយនុយដោយលំនៅឋានជាដើម បើវាមិនតិចចិត្តជាប់នឹងគ្រឿងបិឆោតទេវាក៏មិនស្លាប់ដែរក្នុងរឿងនេះកូនត្រូវតិចចេះប្រយ័ត្ននឹងអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងមិនចំពោះតែពាក្យសម្ដីផ្អែមល្ហែមរបស់អ្នកដទៃប៉ុណ្ណោះឡើយពោលគឺប្រយ័ត្នចំពោះគ្រឿងបោកបិឆោតក្នុងលោកកុំឲ្យស្លាប់ដោយត្រីដែលចាប់នុយនោះកូនហើយប្រយ័ត្នគឺជាស្មារតីប្រយ័ត្ននឹងអ្វីៗគឺល្អទាំងអស់កូនត្រូវចាំពាក្យក្នុងសិភើកូនមានឪពុកថា ផ្លេចអ្វីផ្លេចបានតែបើផ្លេចប្រានឈានធ្លាក់រំដៅបើបានជាផ្លាត់មិនតន់ធ្លាក់ជ្រៅប្រឹងឡើងណាពើកុំនៅនាំជ្រុលខូចអ្វីមិនគ្រោះតែបើខូចឈ្មោះមិនងាយជួសជុលកូនត្រូវប្រយ័ត្នកុំងប់ងងុលកាមជាគ្រឿងពលខូចអស់ទាំងខ្លួនខូចខ្លួនខូចឈ្មោះខូចនេះពេញគ្រោះរស់លែងសុខសួន តែទោះយ៉ាងណាកុំឲ្យខូចខ្លួនកុំឲ្យខូចខ្លួនត្រូវប្រឹងកែខ្លួនកុំចោលអាត្មាចោលអ្វីចោលបានតែកុំចោលប្រាណក្នុងវត្តសង្សារព្រោះតែលោកនេះឥតមាននរណាជួយស្រង់អាត្មាក្រៅពីខ្លួនឡើយកូនត្រូវរក្សាការពារអាត្មាឲ្យបានដល់ត្រើយដោយការប្រយ័ត្ននឹងមិនកន្តើយប្រយ័ត្ននឹងហើយជាព្រះក្នុងខ្លួន ប្រយ័ត្នជាម្ដាយញ៉ាំងគុណទាំងឡាយឲ្យកើតមកមួនអត់ធន់ជាឪរក្សាគ្រងស្ងួនគុណធម៌ក្នុងខ្លួនដោយខែខាងខ្នើតខ
khăn tay đôi tháng năm lệp chia bà chăm rốt chết là viên chát lùm ba trom nát lúc đó phò kết rốt chết là viên chát miền cun cọ hòn đọc ra mùi sổ xa đền tía chịp tròn mọt con chả tí sở lãnh bê miền nè đợt tí mau đền tía rư sổ xa con trời tăng sổ tệ oi lọ con bằng đau chả tám tròn mọt rồi bà kê chả đạch hàn con trời cất mơ ta ở phía sổ xa rư nền tía nốt bất rư giang ná à khó tam kê tha đại rư tế bất tha bất giả nốt mến con mình cua khăn khá rạc nàng kê bất tha mình bất tê con thể con cất tha kê mình xoá rư mình đăng rương rồi bỏ con tam bất bất năng tớ được chú nét rương rái con mình rêu đá tớ thông đông ở vầy lai giang tiết bất tha con lọ tam ca sổ xa rồi bỏ kê mến con bình chịa tha kê đăng rương rồi bỏ con tam bất con thể bất năng anh tại bà mình lọ đôi kê sổ xa tế con có mình cua rỉ rê sử bài chất prôn từ tui vô bảo quấy đai mình mến chứ ca phết nụ đà bà kết ban thuơ chất ban đôi bôi mà ní có rỉ mến mình mến ạ ca rạ lâu cho nây chất từ tam bịa nền tía nâng bịa sử xa đà nền tía rư sử xa có rõn tài chiếc xoay mốt bọc mà núc để bọc hát máu đo hơi của khu tư vì mình ai thuơ ở dương lõ rư ở cọ bàn lai nè na vùng viện tây chỉ mũi bẹ sờ xa rư nền tế nè nút nâng cao rốt sờ xay phật sàn rư rồi hốt đo vì coi chỉ đất chỉ bịch và cọt công khan nè bê cái đại hạt ngày cái thạt ngày cái đại ở cọ nè lúc đó cái hạt ô hạt sầm quật áo cái thạt ngày cái đại lõ nên là vậy cọt chặt mà nút sờ lột trời cục giang nâng cục khnề bàn tử côn trời chăm bẹ không xịp hơi mè bệnh chăm nâng ngay ếch miên đăng ở vây tại trời bỏ sợi nâng tìa sơ xa bộ bộ ở sát đôi miên sạp hà phliên cho đẹp đá kì tha thằng ọc bộ chìa bỏ xong nơi kê rì cuốn thơ cho lùi phlắm kì toàn đạc nó trác chìa bỏ bút nơi kê mình smog thô lọ ếch chọc cuồng miên kì xóm sơ xa nâng tìa miên tì bỏ ràn căng dốc mình bán tam tìa tọc con bà con tam pra con nâng miên phong trời mùi khóc đóc cùng vô hàng tràn đọc rằng tì xâm lân mình nút lõ rứ ạc rõ con chả tì xa lãnh ca để con lơ tùm ca ngư rư prôn tử tui nở ná tha chìm nút lõ nút con trời xâm lân mơ ở ban sọc cơ rút nâng ở chịa cho bác chìm bồn sân con trời xâm lân mơ ở ban dũ khai dũ cho nằm cùng kết tới chùm buộc mốc con và nó kì ai lõ chùm buộc con cứ kì chui con kì nị dây là o rô côn bịch nè chạy đàn là hỏi côn mình ban mơ lợi sọc cơ rốt côn cơ kết tha kế chứ mà nút là o chân tử tam bịch mà nút đây là o chùm buộc côn mình toán bà cót tha kế chứ mà nút là o bịch bịch nút tê bộ kì ai chùm lăng ở vấy vì côn rư côn ai phơ nơi ở vấy để kì trời ca ở kì bàn rư chẳng hỏi bộ côn mình ban tư chùm toát nơi pha bì do ở vấy rồi bỏ kì tết kê thơ lo nâng côn tay phùm nụ sao tế cư bồ côn chìa bà đây chìa bà bốn rư chìa bòng phá ôn chìa mùi nâng kê mà nút đây là o bịch bịch nút cư là o chùm bùa côn phong là o chùm bùa nẹ đã tì phong miên tùm nôn đôi chìa nẹ đa đại kê thơ là o chùm bùa nẹ đã tì tay mình ban phơ là o chùm bùa mê lơ côn cư mình mên ban phê kê đây tha kế chia mà nút minh lõ nút tề mà nút đây minh lõ nút cứ trời minh lõ tiếng chùm bùa côn phong tiếng chùm bùa nẹ đã tề phong đại mai ơ lực vô rừng nít mộc rạp đò côn có đầm bè côn đằng tục to từ mục nâng mình ban chưa kê nghe nghe mình trời ban kê bao bình sao giang tiết côn nâng mình ban phô rốt nẹ đã tề na ná tha kế chia mà nút lõ rư minh lõ đòi nghe nghe nụ lai cứ mày ở mình chọn ở côn xâm lân mơ mà nút nông nay lõ rư nay ở cọ đòi chùm nay tay mà khang nụ ai đọc rằm bầy năm mà đã xa chật côn cho tí xa lãnh đại mô thả chỉ tục hỡi cứ mình mên ở nà bật nà lai bần tay cực nê có rồi mê mên tục chọp tam mên tục lăng mên tục tích chết để miền chỉ tham ở đa, chẳng để cục khné mình prát thana nụ anh, tục miền pi giang cứ tục lời cai, nâng tục lời chật,
tục phơi cay rồng ngọc bán đòi à há cường sleep bẹ tì nở ở sấy đằng năm cay rồng ai tục phơi chặt vĩnh trời ở xa đòi bẹt thô chặt năm cay rồng phơi chặt chặt năm cẩm lăng chùm nuôi ở chặt miền cẩm lăng miền sóc bờ phèp lõ nâng chặt tì bưng phơi chặt nuôi dưỡng ca đại miền rồng phơi cay ban à há ban năm chặt đá mọc bò phô thay ở xa có ngọc rồng ngọc tới nở rồng phơi cay luôn ai chậm nay cái ruột lời chặt vĩnh cứ chậm bánh trời vô bờ thua mặt hai là xa từ bàn cái đây này còn trời từ dưới lời bàn cho bạn mình lúc nã đây mình khơi ca phết được cho nét mình lúc nút nơi bề miền tục lời chặt cát lớn có rồi mình chuyển tục đòi pratica tì phân sau say bồi rìa bờ rót rư cỏ say lô la bẩn tục nít bẩn tục nút chấm nay mà lúc đại miền bản nhà đằng tục lời chặt tha chỉ rô của miền sẽ đập thô riêng thô bị cha ra nà thô nâng phải bắt tam thô đầm bay ra xa rô chặt ở đô chỉ ca ra xa rô lời cài đài lọ hỏi có chỉ đại miền bờ thô chỉ ti bưng sùng bay chu bờ tiếc chỉ mũi nâng tục có ai cũng chặt tục không chặt bàn nâng ai rô cái đấy sóc bàn không chỉ vết đài chỉ sóc phải chỉ trả tục tiệt phong cạp chìa bà rộp lời cài mình rớt vây thật mê như được chả lời ai cho miên chùm ngữ cứ trây cạp chìa bà giang ná ca rời xa chất đôi bà thố có giang nục đài mình nụ dân miên lô phê tu sát nâng mô hạ chìa rộp bà chăm chất nằm ở bà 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 được chùm này con trây tìm miên nữ khám cư bà thố ai chìa bà chăm phong đài tôi chìa con thật nữ khăn ông vây na tạ đôi con trây tìm rời xa chất ai chìa bà chăm rồi hô tòa tệ bàn chìa sát sạ bà ọc tốc ọc con qua bì sân đàn chỗ con bậc hát ở miền ca vô đăng cho bàm tì bà thô tì bàm phật con nâng đăng thà bà thô núp lo giang nà chỗ con tì cha rà nà nơi cầm nạp nì rút xo lo riêng cua sờ lanh tại chanh lo chất cụm nật chìa mình dù bần má nà rút chùa ri ai chất lo chìa mình chạc lại chỗ con bà sầy công bẩm phích thua thay chương tích nằm đo trái miền rụp miền rốt ếch sạch sạch bài con này bà thua mình chết chư và con riêng thua ốc rung chất bà phích sạch rách chất con phá lư chỉ vết trời sạch rụp trời chư bần tay chất phá lư mình sạch tì đọc rộng buồn ca cực rung chất mà nụ con chỉ tì sạch lãnh cho vai này để miền chất lõ miền giúp để khổ chết vừa chất vừa làm nâng chỉ khi này anh chỉ mới còn cháu mình vừa biết mình còn có còn cân biệt biên còn cháu rồi mình phơ ở còn cháu có cái này không chết nâng ai nữ sẽ cái đây cơ cao cái này tiền ti chung buộc mốc tiền ti cùng bằng mốc trở lọc mau cho vai này vĩnh trôn tiền tròn chăm túc nữ chất nè, prom chẳng chọn chăm tục nông chất nơi con ở thua chẳng lái, rồi hô đỏ chỉ vết này phụ kê tiệt thòng. Bà con miền ở cả bàn phơi chia cho vài nề kế, rư chia nẹ bằng cọp bình chia kế, con trời cùng phê, bẹ mẹ bẹ ở trong thì cái đấy nít ở sóc. Nít bà con bật na ở con cháy để nơi cao bằng cọp rồi bà con sờ lánh, cọp cái đây nông chất nâng cổ rút sờ lánh đòi mọt nụt. Con phơ ở nhà nơi khao một vạt và con sở lãnh tinh chất cửa rút smock smack ní chìa ca bà sở ná ế ca để phơ ở kê con tệ khlai tại mình cửa rút cao trái nút mình bà sở lời nế cực cửa kê ca bà pra tay bà đai chân chiên bà cún rùm mê miên tệ mà nút chạy khlai phần tay mình cọ cái nông chất nâng mình sở lãnh smock lời chùm này nhẹ để pra bà cún chân chiên bà đai mình nuốt chẳng lái rồi mình khai phong cây phong cửa rút đầu smock phong nâng cọt cái đây nông chặt phong dạng này hai tháng nè cực cường kế ban tiền cái ban tiền chặt nè thông đây bật na nâng cực cường chặt mình nuốt đòi phải hôm nay còn có bên kia đầm bay ở kế cửa rút cọt lại nuốt cứ chỉ ca vừa khóc đòi bịch hôm nay bịch bật cọt cao tầm tí ca sang được hiệp cọt cái đây ở đó còn trái chưa sầm khăn thiệp cọ cái này đây bằng cọp cho đôi mình ôi xin chết từ nào xin nếp nà cửa rút sờ lãnh hơi đọt chọc nông thở hơi bẻ đốn rồi mến ca bì ca ối ca ơ bớ nâng ca dục chập tục đặt đôi chỉ ca ơi bra ơi rồi bò bra ơi cầm lặng chất ơi thiệp chỉ khỉ ảnh ai bị này nằm đây là o ai bị rồi
miền bảy giờ ai à thấy ai phep cọ đại bảy đôi chợ phục mà đại rùm chẳng ca ai nữa cất tỷ vô ai phep cùng phu hạ đôi chợ tăng được nông thần nặng mà khné tiệt phong và nét chợ đam bà con trời ca nương kro kro chết mà nô con trời che sừng kro che ai nữa vây vây đời cái đây mê ta cả na hỡi trời ai chợ rưới rưới tiệt phong mộc hay ca tự tu khóc trời con chợ tì sờ lạnh ca con phơ ca nghĩa chia rộ bọc luôn ảnh rư ca ban tự tuôn nữ ca nghĩa đại nẹ đại tây bà cô lợi phở chùm nói xâm khánh để con trời vô chất tục đặc khăn bằng phót cứ ca tự tuôn khó trời ca tự tuôn khó trời cứ ca đại miên nữ ca tăng chất miên thiết bà cốt nông chất đầm bay nâng phơ nữ ca nữ nốt đầm bay ở ca nghe từng nút sầm rách tư đòi riếp rồi lõ nâng toan tam phê để ban cùng đọc tục nét từ tuôn khóc trư trong ca nghĩa mình chăm bách ở nhà nam mau cùng lực đạt tướng mau bằng không chỉ rươi rươi nụ lời rồi mình chỉ nét đạt tướng khuôn anh chỉ nít miền smart ở đây đăng thả nít chỉ ca nghĩa để khuôn trời phở mình nút để chết từ tuôn khóc trư trong ca nghĩa cứ chỉ mình nút để phụ cận nạ trời cá hai protestant có trời cả đàn mà nút chết sẽ tu khóc trời rồi mình chìm ra anh không càng nghe chỉ vết trên đồ kia bông rương và xa lan và xa lan tôi tìm mà nút để khoát mà ở đây sẽ tu khóc trời mà nút để khoát mà ở đây sẽ tu khóc trời rồi mình lấy lọc không càng nghe rồi bọc luôn mình cổ rút tu nửa tiền rồi bọc luôn tôi càng nghe vậy vậy bài mình bình chất rất anh không càng nghe chọn thì sẽ nọc sưu chọn ban thì pra chọn thì bình chia kê lạ con vô đăng nông rừng đi hỏi con trời vật hát ao chìa mình chết từ tôi khó trời vì thi vật hát mình chưa làm bạc bằng màn tế cứ bà đông đại ca đặt tương khuôn ai nhỏ bàn chìa mồn đặt tương khuôn ai thà ní chìa tu nợ ti rồi bà dương chìa ca nghe rồi bà dương chìa rương rồi bà dương để luôn dương nên trời chặt chạy phơ lúc đó bế cho đầy thơ con trời chìa diêm phơ ở lo cho tìm phật phở ở pin sẽ mặt tập hiệp đại miền bình chân cầm lăng bình chân ca chết đang ở pin ti ai phơi để trời từ tua bán còn đang cài lăng đọt luôn cồn cứ cồn đang ban từ tua phơi đọt trăng ca đặt tường khuôn anh trên đại chữ cả rồi mình phở ở hiệp này ca từ tua khó trời sần sần cài lăng đọt cồn lúc đó du tới cồn đang khai tới trên đại chết từ tua khó trời mà nét đọt ra xa con xâm lạnh, trọc xâm bạc mình mến chỉ là bác chăm bách trong ca để phục mà đáy trời bà cô lại đo con nốt tê chùm nét đăng nâng ca rất lõ bồm chẳng ca chết từ tua khó trời thật bà nó để cua chỉ tiêu bằng phất trong ca đài mai ư trời bà cô lại đo con xâm lạnh một hay mùi ao ca mẹ con chỉ tiêu xâm lạnh mà nốt khá miên ẩm ná miên vệ sá ba rõ mây khlang khla miên ổ ca ban tường quý trong sát tham tì khu phố đây là môn nâng phở vây chìa bây giờ ở miền ca chìa mà ra đo sừng cung nâng bật tế kiệt bàn bần tay bay chìa mình bàn phở tử vinh phở ở khôi nâng ở ca mết đo giang cua ở sọc xa đài đại quật mình bàn phở mục tay mong bì quật mình bàn cất bì chà rà nát đo ở ca mết bích bật cật cất bàn trâm đề thả tầm nấy nghệ tí đại khuôn bàn tử tù ní chỉ cách để vô kê mua chung quốc khá luôn nâng chỉ phơi này ca ban máu nâng lếp to luôn bằng nọc là hỡi quốc có xâm đáy tờ rốt để ca rồi xa cách để vô nâng bởi giáo dự bác quốc tên giang trời tạm ca phết tờ xin bác quốc bác bác hào ca mê nông khả nạc nụ nông khả nạc nụ sang nơi rồi bác lọ xa đây lọ ở đó bởi tế chết nâng tốt cho ti rồi lực nông chi vết nụ ai cứ chỉ cách tự vô nâng bà giao chẳng khăn to luôn quật rồi hốt ốc ca chị ông về xùm bấy chân cha tầm này nụ tàu hai cỡ đói mà nụ chẳng lại cái nữ tại phố đòi quật đòi ca lực tầm càng xùm rạp cái luôn côn vĩnh bờ miên ở ca ban lớn từ căm thần nạ quân phố giang na mùi nụ cứ côn công phích luôn ở sốc côn trư trai ở ca mê nụ sang nơi bây giờ sang nơi ở vây đây chỉ tia rồi lấp ở đó mình nuốt chiết đầm bay tục chỉ sanh đại đại lẽ đời tây cái nông sinh công chiết ai chỉ tua dọc ban đời cái đây rung phơi bị rề còn trời cất chỉ nick bà con miền bon ban nơi thân nặng của mình nuốt còn trời tăng chết phơi ở sầm rách tam đôi cho mẹ ở bàn phật đâm bà mình dạng nuốt tê thân nặng tầm này nuốt nâng phơi ở còn khôi nơi ở cả mẹ nâng ai phơ ơi khôi khuôn côn đôi mình đang khuôn tiệt phòng mà phê tì
Cấm trở chịa xa là Côn chả tì xa lãnh Khi nông phê xoăn tình yêu khi nê nô khổ mê kích mình thoát bì ca lực dô bà côn nít bà côn nút mau nền tía Rư vị cha Tha dạng nít dạng nút lai Côn trở hát phơ chất ở thuân khổ nông rường nít Prôn chẳng ở thuân trở chịa phong Phô cứ cấm chìa mà nút trở chịa xa là Chưa bê nì dê rồi bắt nà nà đời nghe nghe nút Đau chừng phô giang xâm khăn bà con chỉ nè thông chỉ nè bằng cọp bên kia chỉ nè đập nấm rứa coi chỉ mê rùa xá còn trời ta phải nhặt ở nách promen mà nấu khác này dễ đòi minh từ tua khóc trời này dễ tới tam thì chết chân này dễ mình cất đập ho để bắt qua từ lưỡi nè đất tê thả từ nè đất tê đau cả hai khôi kệ một dạng nà nè khác này dễ pro sưu mệt chân khơi nè sấp vô chết tục đạn nè sấp rứa cọp hiệp ai từ tam phe này dễ rồi bắt khôn nè khác này dễ pro trời cai kê bài bạc này ຄາດຕິດນິໄຍປູຈັ່ງສັງກັດສັງກັນເກລະມີສັບມີຄົບເລື່ອງຫຼາຍໃນເປດສັມໃດແນ່ນິໄຍກົ້ນສດັບມະນຸດຈັ່ງຫຼາຍນິໄຍໃຫ້ກົ້ນຖືຄັ້ງຄ້າຍឲ្យລໍກົມປະຍັດຊື່ຖືຕົກເປດສັມໃດແນ່ນິໄຍນັ້ນຕະຈີ້ອັນຈໍກົມຕອນຢູ່ມາປາຍກາຖືທີ່ຊາຖືທີ່ຈາລະນາໃຫ້ບານສັບຕົບໂດຍນີ້ກົ້ນນັ້ນມັນບານຄົ້ຈັດມັນບານກ້າວກະຫາຍໃນການຈະຄັງກ້າວຫຼາຍ មនុស្សតិជាស្រាវឆាប់ជឿពាក្យគេរមែងធ្វើឲ្យខ្លួនឯងក្រៅក្រហាយស្ដាយក្រោយខូចគេខូចឈ្មោះມັນជាទីរាប់អានរបស់អ្នកតន្ត្រីបែបនេះមានច្រើនអ្នកណាស់មកហើយយ៉ាងទៀតមនុស្សតិជាស្រាវនោះរមែងធ្វើឲ្យពាក្យស្វាមីខ្លួនឯងលែងលះគ្នាចែកផ្លូវគ្នាដែរធ្វើឲ្យគ្រួសារដួលរលំនៅមិនជាសុខពុំនោះទេត្រូវសង្ស័យគ្នាឬក៏ត្រូវក្រុមគ្នាចិត្តឡាបែបនេះក៏មានច្រើនមកហើយដែរ ដូច្នេះកូនត្រូវប្រយ័ត្នខ្លួនទុកជាមុនទៅជាការល្អ23ការប្រើមនុស្សកូនជាទីស្រឡាញ់ការប្រគល់កិច្ចការឲ្យមនុស្សទៅធ្វើដែលជាទូទៅគេតែនិយាយថាប្រើមនុស្សនោះគឺត្រូវមើលឲ្យល្អជាទីបំផុតត្រូវមើលទាំងមនុស្សត្រូវមើលទាំងការងារ ពលគឺត្រូវប្រើមនុស្សឲ្យសមជាមួយនឹងការងារអ្នកណាជំនាញខាងអ្វីធ្លាប់មានពិសោធន៍យ៉ាងណាធ្លាប់ជួបប្រសពហេតុការយ៉ាងម៉េចរួមទាំងការចេះដឹងនឹងការទទួលខុសត្រូវផងការបើប្រើមនុស្សបានសមប្រកបនឹងការងារក៏នឹងធ្វើឲ្យការងារដើរទៅមុខមិនមានស្ទះប្រសិនបើប្រើមនុស្សខុសមិនត្រូវគ្នានឹងការងារទេនោះឬប្រើមនុស្សដែលខ្វះនៅគុណសម្បត្តិប្រើប្រុសយល់មុខគ្នាឬប្រើដោយមិនពិចារណាឲ្យតែឥតល្អអន់ ក្រៅអំពីធ្វើឲ្យការងារមិនដើរមិនចម្រើនហើយនៅអាចធ្វើឲ្យកើតសេចក្តីអន្តរាយទៀតផងមានតួយ៉ាងជាឧទាហរណ៍ឃើញមិនតិចទេដែលអ្នកធំជ្រើសរើសប្រើមនុស្សមិនឲ្យសមនឹងការងារធ្វើឲ្យការងារនោះនោះមិនមានដំណើរការកន្លែងខ្លះប្រើមនុស្សដែលជាបពុឬប្រើមនុស្សដែលនៅជាមួយជាមនុស្សដែលខ្វះនៅគុណសម្បត្តិឲ្យទៅធ្វើនាំឲ្យខូចការងារនោះនោះ មានការងារខ្លះជាការងាររបស់ប្រទេសជាទៀតផងដោយពលមកនេះការបើកូននឹងប្រើអ្នកណានិងប្រគល់កិច្ចការឲ្យទៅអ្នកណាធ្វើកូនត្រូវពិចារណាឲ្យល្អអ្នកណាក៏ដោយទោះបីគេមិនមែនជាបពុរបស់កូនឬគេមានការចេះដឹងមិនសូវច្រើនមែនតែគេធ្លាប់មានពិសោធន៍ទាំងធ្លាប់បានជួបប្រសពនៅហេតុការទាំងមានការទទួលខុសត្រូវផងនោះគឺគេអាចធ្វើនៅការងាររបស់កូនសម្រាប់ទៅបានឲ្យល្អ អ្នកនោះកូនគួរប្រើគេល្អជាងប្រើបពុះគ្នាឯងដែលមិនបានការកូនមិនត្រូវយកការងារមកប្រមាទទេពោលគឺមិនត្រូវប្រមាទធ្វើសហេតុក្នុងការងារឡើយបើកូនមានការធ្វើសហេតុហើយកូននឹងដួលរលំជាមួយនឹងការងារជាពុំខានមិនចាំបាច់ពោលដល់អ្នកដែលចេះស្ទើរនោះឡើយ សូម្បីអ្នកដែលចេះស្ទាត់ក្នុងការងារហើយក៏ដោយក៏ត្រូវដួលរលំដែរព្រោះតែប្រមាទខ្វេះប្រហែសដូចជាមនុស្សក្នុងងងខ្លៅស្របមកជាមួយនឹងការងារគឺកូនកុំប្រមាទខ្វេះប្រហែសកុំប្រថុយកុំអាងថាមិនអីត្រូវតែមត់ចត់និងប្រយ័ត្នប្រយែងជាទីបំផុតមនុស្សខ្លៃជាងប្រាក់សច្ចរិតខ្លៃជាងពេជ្រ កំបំភ្លេចចោលខ្លួនប្រានមនុស្សថ្លៃពុនប្រមាណកំចោលប្រានដូរយកប្រាក់ចោលប្រានស្មើលក់ខ្លួនឲ្យពោតទួនឲ្យប្រជាមនុស្សយើងថ្លៃជាងប្រាក់ត្រូវទុកដាក់ខ្លួនឲ្យល្អ24របៀបវិន័យកូនជាទីស្រឡាញ់ផ្កាដែលគេរៀបដាក់ក្នុងធោជាដើមអ្នកណាឃើញក៏សរសើរថាស្អាតនោះ
ແລະຈັ່ງເຈົ້າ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 ເຈົ
phơi tới chỉ sầm nông bạch ca thăm mà đa mình cua ở trong cua ở quần lại rồi bỏ sầm ráp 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 nông tiếc còn miền này đôi khi đa cứ bất giả ai phơi ở tiếc sát lọ từ ban ba mình chặt tiếc che riệp châm tạ tài nô mình nuôi dưỡng cả đôi khi nâng bàn tư chìm nuôi để cua ở cua ở quần nâng cua ở cột rập rập án rứ cua rúc chè lá cột ruột hạ mình chặt luôn che riệp châm ở miền rồi biết riệp rồi nô anh mình tha để cá rư rồi bỏ không chơi lại chia bị xét sầm khăn bằng phớt cứ mà nuôi dưỡng đừng ai nhai đại tư chia là o sát bàn nước rồi để cá chặt chay ở miền rồi biếp cứ chia sẻ là bạn để miền cá riếp rồi là o sát cua ở tuất sơn hà bởi cho nên mà nuôi dưỡng tơ cua bập bết ở miền rồi biếp bị nay đầm bay khúc giáng bàn là o bập bể câu nãy đông chơ mùi đông viên trường cột ông nên hai bà kê mình chân này về tế nụ vận tại đông chơ mùi đông nụ về tư kia rồi bác miên tầm lấy cao ná bà chân này là ở hai rất tay là ở rất tế thay hai bà chân này bà chân lạ ơi tư kia phụ phụt tử rụp nụ nè phong trong cuốn kê thay bằng cung đời bệnh con trái tế dứt hai con trái tế chân an tụt bây miên ca khoác khá tụt bây xên xên khắc tế con cầm ao khoa rồi biết bị nấy nông khuôn lai thôi vậy ở miền rồi biết cầm ớt rồi biết ở sóc chặt chay khuôn anh ở miền rồi biết biết rồi chấm buộc phê rồi đi chấm buộc càng đi nông gì vật phải chạm ngay hỡi chấm buộc chia bị xe nút cứ châu nông sủng cung nâng anh nếu nông sủng cung lâu dân đấy bà con chia mà nút prasicha rồi biết bị nấy còn nâng chia mà nút đại miền này nông cơ sai phân đấy nên nhẹ ở tây ban giang đôi mà đại tử được nè con trai trẻ riêng trai trẻ vật hát nơi ở vây vây đại chia sẻ đây là o khúc giang đôi chia vật hát ở khuôn miên được biết vì đây ní chia đam ní anh chia cả cỏ sang khuôn phơ là o ban là o bò bò phía sắt con ở thua nông chặt chi vật ột đầm con ở thua chim ra ơn ca ơn pro sinh sắm mà ở đây khất khấm cỏ sang ắt mà thmọc nôm quơ chơ đà lơ ạc kreng lúc đà tạ tàng đi chật gà chân á ai tư chìa prea phụt hẹp bại má mà nụ nông lô ca cơ rục vần tiền mà nụ lọ chlạc luôn đòi thua vị nây bại bát rõ ngay vị say nệ chìa cài về trà chật sát sàng cơ rục kìa bại bát bồ chìa cơ rục kìa thông cơn thay phạm ca chở chết rừng rục con chỉ đi sờ lạnh, không cả nơi chỉ mùi khné mình than nơi rồi biết chỉ mệt, rứ chỉ phải dễ pha mây lại rồi mình liền nơi rồi bỏ mũi mọc chơi trăng cảnh ta chỉ nết chỉ rồi bỏ nút cử cả vừa khóc nè, chỉ phải đây vào quân nâng khné hơi du mình tự tự tranh tự vừa khóc nè nghe nghe mình tha rương tôi chỉ rồi rương thông lại, rồi thêm tiếng nhức nhóc chuyện rương ở vậy chẳng óc tiệt thòng. Cho công phê thả ca vô khóc ní mình mến miền trâm thì vô khóc vì nẹ đã tê nô tê vì miền ca vô khóc vì ca bất thỏng tiệt mà nụ để miền ca vô khóc cho nên miền thiếp thì chết rừng rút mình trôm sẽ đáp biệt ở bó nẹ đã tê cực thật luôn trâm thì mình nẹ anh thêm chân mình tốt nẹ đã tê thả kê mình vô vì luôn anh thiệt thỏng lúc đó này dây cho này dây láng có khai tư chỉ riêng thống rồi phải càng riêng luôn nông tiêu bằng phất có bay cái này mơ một nè mình chồng con cua chăm tục hạ phép giả chế rừng rút rút ca vô khóc nút mình thlop ai con đo nà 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 lai miền tài phơi ca ca bạch bạc khanh ca ca mình sẽ bài chất chế mùi khanh chếp đây vô quân nâng khanh có chế xâm lăng nâng khanh tư giả chế rừng rút và căn tích thay tâm lai miền nè đã khanh phơi vấy bài mở rô khanh chế chế khanh dây prap ca kết khơi đo khanh miền hết miền phó chế tu bên ý cháy rồi hai bàn sẽ bài chất chế mùi khanh mình lọ thế rứ đây vừa quần tựa bây thả miền rụp riêng xên khanh tại cua miền chất mùi khá mùi tờ khăn ông tiết miền nữ xong thì sốc đây vừa quần trời tay chìm nụ dược hai phá chi xâm khăn cùng phơ ở vây sẽ chất chong rồi bọc khá luôn cùng an khuôn anh ở chrôl
bất men cho mình ban phơi thua xa bài bạc khnì tài trời đây bài khnòng đạc khnì pro hết mình sẽ bài chết cho mùi khnì đây phổ quân trời cướp cường chấm nắng cầm áo chấm nắng về cướp cường vinh nằm trời cướp cường chỉ cái đây cào cầm áo chỉ cái đây cào về cướp cường vinh nô môn phơi môn đi về trời miên sệt tệ nằm tay nhà cướp cường chuyển đấy trời chết cay rương vậy đây đừng kia hời trời cầm phơi cầm đi về trời liếc được thấy miền nè thiệp bị chê rừng rù cài vô là khóc nâng ủ bà tiên chân bị chết đòi dốt hai phó nâng thiệp tâm trời chỉ cô bà bị bắt nông chỉ vết và chạm ngay chỉ ở đây bà quần trời sẽ chê hà nất khá hơi mọc tròn đòi khá nê mọc hay bà mùi chất chân yết nâng chất tu lệ con chỉ tì sở lãnh mà nốt khá lắc xung bây kê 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 miền phụ phong rồi bong thì mùi mau u ai nơi phê để quạt miền ca vậy vậy nụ cứ cái tay để mà chùi quạt rồi hỏi ca nghe lùm bác có tư chơi nghe sru chùm hay bộ quân khá miền trọc cho ra miền ruột xạ thông đông tại bài chỉ khoảng nhiệt khoảng nì khá khoảng phụ phong đó là thả phê khá miền mà nụ cho ra miền mọc chào mồm tay nơi khá nông sập hiệp tục chất mình bàn cho ra pro mau chào mồm ruột phong và giáo cho nó mà nó bị bật hết ní bình đất rộng mơ tử khơi nhai mình khoát chế nông sân cung bạch chụp bánh tam đẹp bật nó ní khá nê ní xong khăn ná miền ca chăm bách ní khá nông sân cung cứ trời phơ ca chì mùi khá nê trời tiện tôn khá nê bà mình rương ní cửa rương nụ ta hay là vậy để phơ ảnh nụ dớn miền khá nê chán sở lãnh mọt chùm phua khá nê miền tập chất trong chùi khá nê bật rạch ta khá nê tờ quên tờ máu về miền ca chạm bách của mọc chuối đôi mình chạm bách hai rớ hai miền ở vây ở vây bình tích bình tuối cả hội khí cư bộ hết mọc ổng phí miền chất tù lế nụ hàn mà nụ chất tù lế rồi miền khí khí chân tôi ổng phí mà nụ đại ớt tập chất chứ mà nụ chất chân yết mà nụ chất chân yết rồi miền khoát nụ khí khí nụ phí chạm bách nâng rốt mà nụ mọc chuối bàn đôi lùm bà cả cổn đăng được chân này hỡi có số mấy con chưa mà nuốt chặt tù lê công chưa mà nuốt chặt chân yết miền ở vậy chui nè đất tây bán có chui tới công cũng nhanh cũng sợ đai ruột nít chỉ tập chặt bông rồi bọc con nên là cả tập rừng ở vậy là muốn con chui bán có chui tới dạng hết nó có chui ai cũng lặng chặt kệ đai mà nuốt dân tây liên tục ban khơi nè đất tây mà xa xua đời ai phơ mà chui đôi cũng lặng chặt ai cũng liên tập chặt to xu không chỉ vật mình trầm mong trầm mau chân đau chân tai, cả mau chìm mình u cô nảy, thưa mà đấy những ao miên sóc xăm tam bát na chìa rồi hô tây bàn nữa, con trầm miên ngay để trời miên tục khác chìa bùng khan, đợt ngày miên tục mà đợt cô nằng bàn đăng đợt tập chết rồi bom mình hẹ ni khnề phù phong rồi bom chìm mùi nữa, hai chìa năm đầu bị sẹt, sầm rạp liệt sờ rạp đợt chết sầm đan rồi bom côn ở cọ cái đau ở ca ca sừng khâm. Nâng ao miên chia ghiêm to su chùm nè ốp ở xa dàng tích bạc cận mọc hay trầm phì công dốt tùm rạp tạm kì con chạy tì sở lăng con cuồng tật lập bàn khơi mà nó buộc lạc cho chất ẩn cư chuộc chung khí nè dây đa âm nè đợt tì bàn ẩn cư chạy chê khí nè tên ná cư chạy tì vô rương rồi bà nè nụ nè nì mau nền tì nè dây nè tì kế khá nông rương xì xì thì cái đây này bị này dễ sập chân để thôi cái khôi khát là cái chúa tổng ốc cho chết phơi luôn chỉ nên chết đâm rương rái đôi chỉ chắc bắt lo để luôn ai hình chân chẳng để luôn ai đâm bứt khá mình bứt khá phần té đào bê này dễ sưu mọt dễ ở đó ớ đôi liệp khá lành câu này thăm mà đa mà nút này dễ chả ơn bực bực tư mình bàn lấy để thả bị này dễ chẳng ốc sắp để bứt nút đôi bị cha phô tha này dễ chả ơn khóc ní phô chùm phô mà nút đây mình ban tuôn miền khá luôn mà nút hết ní con cùng dốt tùm rạp tam lại con cực mơ mở bà miền này là tây na vô rương rồi bà con rư rồi bà mẹ ơi bà con tư nền tê tư nền dây cái nông phê mình đó nút con cùng một tay mình pinh chất đôi khỉa đài cả nền dây đó nền là tây con trời bà giáp ở nát xung bấy tê rương bích tên đây rương lò thiệt phòng rương lo rồi bao kế ca côn để giấy trời mơ nè sập phong cây cây mình sẽ bài chặt nằng côn rồi hai tề côn sẽ sai nè đặt tì bao chỉ rương đây mình biết rứ chỉ rương để cất năm nay đang vô để luôn ấy năm ở miền ba pro mót hà tề về lấy ắt bờ dài
con cua vô bê màu kết rương rồi bó con vinh tơ thì ca và xa bậc con bình miên rương ở vây trời kết tràn tế con xâm ra trời rứa có trời vô xịp hư mà mớ có mơ trời trời bạc vật chú sạp có sạp trời về là o chiên pro viê mình ca tô phì mót nâng mình chìa báp tam phơi về trà biết xâm đây ạc rõ rồi bó nè rồi tế xung bê chung buộc mà rô con có con cũng vô chất tục đã ở sai mòn chất lại bà kì chung khí nè dây nâng tê bì nè rà tê nè dây đam à khó rương ở vây có chì rương ở bọc kê con trời kết bì chà rà nà bì khuôn anh vinh ở vây để con trời phở ở vây để con mình trời phở nâng ở vây để trời phở môn ở vây để trời phở trời nít tớp lọ dốt lọ mên tên con trời bà chánh bì vuông mà nút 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 con trời chăm bìa thằng khảo nít ruột thấy trôi mà ruột luôn tam phần mọt ai thấy bị bắp chân từ ruột nẹt tới có chân bị mọt đài nẹt để cho chân dễ đương ngài cọp bị kế cứ chìa mồ khẽ bờ rồi mà nút ắt con là thua non luôn mình phát bị uất luôn ấy bằng áp nẹt tới nâng cho chân dễ ít bàn cả đôi tàu ắt tự là về kế đấy chân từ lư rong rang được nó ấy mà thấy bằng bảy tỏ su ọt khuân tuột khuân rư xa con chả tì xa lành mà nụ để không bằng phải anh phơ ca phơ chỉ rách tầm bây lực tui chi phê bảo bọc luôn nâng cửa xa rô hốt đọc bàn xâm rạch xa mà rôm nụ cư chì rương để cua áo xa xa ná tạm phật cái nông lộp ni nẹ để bàn tật tui nơi trọc mùa rõ đọc xa rạch rạp tè mở đoan để khuôn anh mình chăm bách bằng phải anh vây nụ miền tích nhẹ tê đó chẳng cứ chấp đang bị ca lủng bạ từ môn ai trập một đoạn bàn cầm tay cầm lăng smong cầm lăng chất nâng chấm đây đăng cái đồng mục bị chia xem xem phần nóc cô cứ mình bàn từ tôi nơi một đoạn với chỉ trập sầm bát nè phạ ở thông đông nước lai sầm khăn na từ hai đại một đoạn nó cứ chỉ vật cầm lăng cai chất nâng chấm đây về chia một đoạn mày ở cứ chỉ vật cầm lăng cai nâng chấm đây về chia cô là mồm vô là bàn hai ai chấm nay mùa đó cứ cầm lăng chặt bàn đo tập chặt tỏ su chỉ diêm đại mày ở ban bằng hạt bằng riêng ập rộm tụ miền nâng phơi chia cầm ru rồi hột máu còn trời phùng rưng cầm lăng chặt ở đo rộm chỉ mui cầm lăng cái nâng chấm nay về chia phơi chỉ vệt côn ở miền khlem xa cà phai cầm lăng smong nâng tập chặt trầm trầy tỏ su cái nông chỉ vệt ập khuân chấm buộc càng nghe mình ru như thế chấm buộc ốp sạ tập ai bạn đòi nơi thần nặng đòi xa miền chi phía thu thiê đòi trập sự bạn đôi trẻ con bạn khơi ngay nẹ khoác ca to su chia giếm chân tay sửa nóc cho chết tay sửa bay nâng thnom luôn bộ phết mà nút cho anh ách môn mình phía nhu cứ mình miền ở các sang nơi thần nặng ở quân phố nâng ao chi vết ở rốt nơi bạn sốc sửa lại xung bay miền mùa rồi đòi cháu sửng thấp sửng thấp dàng ná còn mình dù lại nâng trời bồng phai nhóc mình khàn cô nãy chỉ vết cứ ca to su bẹn ní lọt miền màu dù hơi được nè ôp sạc nông chỉ vết còn trời chặt tóc chỉ thâm cầm lăng cả bờ mình đâu chơi miền ca to su nông chỉ vết cầm mấy ban chu bật tre nơi ôp sạc cứ xí cái đây lủng bạ chỉ thâm ở ba tại số mấy con cất thả xí cái đây lủng bạ nút chỉ thâm cầm lăng đại nâng chùm rối nhảy con trăng trăng chỉ diêm to su đầm bay dục nè xí cái đây lủng bạ nút đó bạn đó từ đáy cứ phê bật sai nơi chỉ vết mẹ ơi, mình miền nơi mùa đọt đã chỉ trọc xung bắt ở vây cháu tục ở cô nụ tê. Tại cô có ban nơi chỉ vết cầm lăng chai cầm lăng chất nâng chùm này thì chia là môn sọc rộp hơi. Cô trời trai rồi bắt chân nít ở ban xung rách tam bầm non rồi bắt cô trời chọc. Mập hay vầm buồn. Cô tỏ su đọc vết bật cật. Cô chỉ tí sở lạnh. Khăn ông kịch ca cực giang nụ nệ đầy thở. Trời miền ca to su, nâng miền nơi sẽ đầy đủ bạc xinh xinh. Nẹ để phơ ca ban xâm ra cư chỉ nẹ ban chú lông ưu phật sạc đầy ca nghe nốt ruột mọc hơi. Tôi chỉ ưu phật sạc, nguồn cả đấy sẽ ra cả đầy. Ca để khom phu phê nơi khúc ưu phật sạc rồi hốt ban xâm ra xuất để đòi ca to su chỉ mùi nâng ưu phật sạc nốt nốt bẩn nốt. Mình mềm cần lòng khót bán, đòi ca kịch chiếc rư lốt cần lòng, đôi chỉ cần lòng rồi bong nốt tê. Cứ trái phụ phê cho tới gần là ổ phật xã nốt. Đôi chìa ông tu bình chân. Trái xong cách rồi lộ cách cho rứ còn mà nụ dân trái đai cách cầm đạo ngay tên được cho nó an. Tớp ai bàn xong thoát nơi rồi lộ cho rứ cầm đạo ngay từ bàn.
tam tất cả to su chỉ mui nằng ôp sạ mình chia làm mạ nà lai bởi dương ban to su chỉ mui nằng chặt luồn ai nhờ hốt ban chia chỉ môn hải nô chặt rồi bao dương ni ai đại chỉ cu to su đã bất bật cát rồi bao nô dương cả to su chỉ mui nằng chặt rồi bao luồn ai nít lủng bát chia cả to su chỉ mui nằng ôp sạ xen xen chia càng cay rồi chia rồi nghe cả đai hà kliên hà cho sợi kliên chia đam cả to su chỉ mui nằng chặt ở chia nô cứ trấy đắt tươn chặt ở kia luôn mình ao chìm run mình ao rìa thôi ao chất miên cầm lăng mình ao óc cầm lăng chất chỉ mồn cá và to su chỉ mũi chất rồi bọc luôn ai ban chia hơi miên cầm lăng chất rưng tăng hơi cho ai to su chỉ mũi ôp sạ thằng trai bàn tay đào chỉ đây sừng thơm tha thằng ban cho lon rui thoát bị ôp sạ nốt tự ban vàng miên sầu vật được hiệp và sân và vô chia chất luôn ai đời cá phù tiên ôp sạ sầm khăn cứ chỉ đây chưa chịu cá rui thoi nằng cá óc cầm lăng chất mình ban tề nữa ta nằng ai tự to su chỉ mũi nằng ôp sạ vậy ban tư to su chỉ mui chặt luôn ai ở ban chia chỉ môn hời còn những ai chia hào vây ở vây cột giang khnông lộc bàn ruột thai khnông lộc nít mình miền ca to su na ở khang khá đôi chỉ ca to su dược chia chặt rồi bọc luôn lại atta hệ attao nia thao cao hệ nia thao phật ao sĩ giả luôn ti bưng luôn cùng nâng atma nẹt sen mà đại ra nâng tha bưng bàn atta na hệ sự tâm tên nẹt tuôn miền khluôn chia chia nẻ khla hàn sẽ băng nâng kỉ lệ khăn ông chất sinh đán khluôn lõ có lý gián bệnh bàn trả thả nẻ thăng lệ bật tế tuôn lập khang bàn nữ thầm mẹng tì phân ở cha tì phân ni cro cùng rõ nẻ ná khăn ông quách xong xa sở ba tàu bàn xàm sập khu ụt chênh mau tờ bàn thù côn chia tì sơ lạnh cùng tầm miền ngày nào mùi mình khan đây mình nuôi dưỡng trời chuốc cho mùi nên sẽ cái đấy tục rứ băng nhà ha để thưa ở chất những ít những ở miền này tục còn vào chỉ tục còn vào đây mình ai prap này ở tây rứ chỉ tục để khuôn ấy cất than ở tây ná có mình ai những chuỗi bàn sẽ cái đấy tục bẹt nít những thưa ca phun khắp nông chỉ vết nơi mà nè ai tay để đọt hàm thông cất cho anh coi thì chưa có ba bay mình ban tầm ran mình lộ để ai còn đang cài rốt sợi dây để sát ban đời nghề cài và cồn ban chu và sập nơi phê vẽ chỉ tục đội ban tổ hải nít cồn cùng lẽ tục để mà để ai trời cùng ao nơi để không khôn cứ cồn trời bình chân mau khang cài nâng thuê cồn ban thu sa bịp đôi chỉ ca hầm bùa tuôn lên muộn đặc biệt vận tụ bằng ban ở máu của thu bùa sưu khôn tề giang nam mình cà thôi thoát cà tre ri còn qua trong rừng sen sen để miên được nông chất cả đôi kia trời tây bình chân mau khẳng khai giang lục an miền tây hà khắc bình miên để kê mình để tục để an bình tây kê bình chân mau khẳng khai đòi ca song sập đòi ca biệt biên đòi ẩm phơi hăng xa sen sen ao đòi nẹt tì được nông sĩ đây ní còn trời công bình chân mau chỉ đặt hạt vì thi bình chân nơi tốt còn qua thiệt thôn thấp rồi thiệt sờ bọc của phô nơi chất đây là ông Phật nữa cứ phô lại mẹ đã tìm sờ đập nông lùm đập mạng đồng bồn nữa cứ miệt đà bạch đà còn miền rương ca tốt tăng nên nông trung dàng ná còn trời chùm riêng ở miệt đà bạch đà bàn chết cứ phô lại mẹ ư sờ đập nâng anh mẹ ư mình chỉ bước mình chỉ phê sờ đập con lại mẹ ư rồi mình đăng chất con nâng chơi vì con chỉ đích xin bay phê khá mình ai đọc sai bằng hai con ban cả đời tại mẹ ở cứ chưa cần lấy đây xin rắp con có út đặt bàn con nâng riêng rắp nâng dung nâng xin đây nâng xin đây tốt lùm ba rư bầm non giang ná chừng cuộc múc mẹ ở của ban thằng ốc bật phơ giang nụ hơi nâng ai phơi con xin bay chết lần bàn phục mà đây rì rì nâng xin đáp rì rì nâng đăng phục mà đây phơm tờ tuôn nâng xin đây tốt rồi bỏ con chuyện nít xong con cùng khơi nhờ phục mà đây chuyện nét là tí xê nà ở xóc thiệt thôn thoát cả tam tăng chẳng yên chẳng ơ tốc cổng qua chẳng ơ bọc cổn cứ cổn cua tè mọc uốt rư bình tô bóng đặt ở phục mà đài cho cổng tốc ở tăng nền khăn ông khuôn cổn tè mẹ ai nô ở phục mà đài bồn phơi chưa cần thao rư chưa bổng quân ở bọc cổn chẳng đếch tăng cho bị cổn nơi khăn ông tây mà đài lè xam sực mùi lương cho nền con chỉ đi sờ lạnh miền thăm mình chết mình giang nếp về cả đòi nè là hơi nâng phơ áo nhà nước đây ngấm nông chặt cả ca nhập nhô tăng trung nâng chữ xà thăm mình chết để tha một nít cứ ca chờ nén rứ ít xà chờ nén rứ có rứ xà ca chờ nén cả lang nông chặt
ដែលធ្វើឲ្យការចរណែនរឹងរឹតតែឡើងកម្លាំងខ្លាំងឡើង អ្នកដែលមាននៃការចរណែនរមែងបាត់បង់នៅសេចក្តីសុខដោយមិនដឹងខ្លួនឃើញអ្វីៗចេះតែតក់មុខតក់មាត់តក់នៃតោះតិចទាំងអស់គឺជាការដោះផ្លាស់ពីទឹកចិត្តមេត្តាករណាមកជាចិត្តឥតគុណធម៌មានការជាជាតិជាអល់និងអ្នកដទៃជានិច្ចការចំណែននេះការចាយនឹងក្តៅខ្លាំងណាស់កូនហើយរហូតដល់ថ្នាក់សម្លាប់គ្នាដូច្នេះហើយទៅផៃតែភ្លើង ភ្លើងឆ្នៃនេះទៅពេលឆេះឡើងហើយរមែងដប់ចិត្តមនុស្សឲ្យក្តៅរោរាលរហូតគ្រប់ពេលភ្នក់ភ្លើងនេះពិតមែនតែថានឹងឆេះឡើងបានងាយងាយប៉ុន្តែក៏ដោយសារឃើញសត្រូវឬគូប្រជែងបានល្អប៉ុណ្ណោះប្រសិនបើអ្នកដែលបានល្អនោះជាមនុស្សដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់វិញបាប្រធัวឥសាគឺការចរណែននឹងមិនកើតឡើងឡើយពេលកូនបានដឹងដូច្នោះហើយកូនត្រូវប្រយ័ត្នឲ្យណាស់ចំពោះបាប្រធัวប្រភេទនេះដើម្បីកុំឲ្យកើតឡើងបាន កូនត្រូវវឹកហាត់ឲ្យជាមនុស្សចិត្តទូលាយអ្នកតន្ត្រីមិនថាជាមិត្តឬជាសត្រូវមិនថាជាមនុស្សដែលកូនស្រឡាញ់ឬស្អប់ឡើយគឺគេមានសិទ្ធិបានទទួលនៅសេចក្តីសម្រេចក្នុងរឿងផ្សេងៗដូចជាមនុស្សទូទៅដែរបើកូនត្រេកអររីករាយជាមួយគេមិន